Helo yna, Ardd fan hyn, a wi mas yn yr ardd ac o'r diwedd mae'n sych. Ond na gyna pham wi mai drafod y tywydd heddi, o na, mae 'da fi newyddion cyffroes dros ben. Wi'n cydweithio ar brosiect newydd gyda Menter Iaith Sir Benfro i blannu cod mewn 6 chymuned gwahanol ledled y sir. Enw'r prosiect ydy Gwreiddio'r Gymraeg, a mae fe i nodi'r ffaith bod Menter Iaith Sir Benfro wedi bod o gwmpas am 5 mlynedd ar hugain, bod yr Eisteddfod Genedlaethol ar y ffordd yn y dyfodol, ond hefyd bod y Gymraeg yn perthyn i bob ran o'r sir. Ac yn syml, i ni newyddus i blannu sia 100% o god mewn cymunedau ledled y sir. A'r cyfan sydd angen i chi wneud, boi bod chi'n ysgol neu gangen Merched y Wawr, clwb ffermwyr ifanc, be bynnag, ydy ffilmio fideo sionc fel hyn yn sôn am sut mae'r Gymraeg yn perthyn i chi a sut i chi'n mwynhau a mae'r Gymraeg yn cyfoethogi eich bywyd chi a ble fyddech chi'n hoffi plannu'r cod yma. Yn y gobeith, bydd yna goedlannau bach yn pipo lan ym mhob cwr o Sir Benfro yn atgoffa ni o pa mor wreiddiol yw'r Gymraeg i'n cymunedau ni. Felly, gwnewch gais, cysylltwch â Menter Iaith Sir Benfro yn ffilmo fideo sionc fel hyn, a wedyn byddai'n dod mas gyda'ch rhyw o'r fenter i blannu'r cod yn eich cwmni chi yn ystod mis Tachwedd.